Dito daw. はい。で、ご説明させていただきます。本日いちご狩りする場所です。こちらから向こうの端まで、ここの6列です。で、何点か白い花と青い実です。には触らないようにお願いします。 Kasi ano pa siya. Yun lang mga Ayun, no, 挟 yung んで red. いただいて、上にこうポキンと折るように取ってください。で、品種です。こちらから秋姫、次が香りの、真ん中の2列が紅ほっぺ、最後の2列が四つ星となっております。で、 Hi. 最後、完成予防のため使っていただいたミルクカップというか、この袋に最後入れていただいて、縛ってゴミ箱に捨ててください。 Wakarimashita. Arigato. Hawakan mo na yan. Oo, basura. Ilalagay mo lang daw dyan. Hi, hi, hi. Arigato. Oh, Bella, let's go here. I think we should go here. Here. Come on, try to... Here, this one. This is so big. This one. Wow. Dito na lang. Kasi mas marami siya. Oh, go. Hindi, doon na tayo sa dulo. Oh, Bella, go straight pa. Wow, very good. Okay, go. Kain ka na? Later na, later. We'll go straight.